Ni kw'igenekerezo rya 11 Munyonyo umwaka w'2024, ku munsi ugira gatanu w'inyigisho zo gukarihiriza ubwenge abanyeshuri barangije hamwe n'abimirije kurangiza igisata kijejwe uburimyi n'ubworozi IAS muri kaminuza Umwizero wa Afrika, munsi waranzwe n'urugendo shure ku kigo Eden Center c'ishengero City Gate Church ry'i Bujumbura mu Rubirizi, aho ico kigo gifise umugambi Foundation for Farming, umugambi wigisha uburimyi budatitura isi kandi bufatiye no kw'ijambo ry'Imana. Dr Alan Muhati, umuyobozi ajejwe ivy'ubushakashatsi muri kaminuza Umwizero wa Afrika, akaba ari nawe yarahagarariye ico gikorwa, yamenyesheje ko igituma bahisemwo gukorana na Foundation for Farming ari kugira ngo bongerereze abanyeshure ubumenyi mu vyo guteza imbere igisata c'uburimyi mu Burundi no gushira mu ngiro ya mbonakazoza y'igihugu c'Uburundi. Yahanuye abanyeshuri ko bofata nka nkama inyigisho bariko bararonswa, kuko abateguye izo nyigisho bipfuza ko abanyeshuri bagenda mu kibano bakazishira mu ngiro, bikava mu majambo bikaba ukuri mu mitumba iyo baje bava. So we want them to take seriously so the kind of training that they have been undergoing. So because we want them to be our agents, okay, we want them to their local communities. We want to see the kind of knowledge, the kind of the skills that we are transmitting to them. It has become a reality within the local communities where they come from. Umwigisha Irakoze John, umwungere akaba ari nawe aserukira imbere y'amategeko ishengero City Gate Church Bujumbura, yasobanuye ingingo zine zega uburimyi bukingira ibidukikije. Uno munsi wabaye umunsi mwiza cyane, aho turiko turakorana na Hope University. Badusabye yuko twogira, bariko baragira indwi yo gukarisha ubwenge canke ya internship canke ya stage mugabo académique. Hama rero uno munsi habaye umunsi mwiza wo kuza kuri terrain, tukabereka ivyerekeye Foundations for Farming n'ukuntu umuntu ashobora kurima mu buryo bw'ubwizigirwa kandi akimbura umwimbu mwiza cane, kandi nawe akava no mu bukene. Mu ndwi iheze twaragize icigwa co kugira compostage canke inyabarega yo hejuru, kugira ngo umuntu ashobore gufumbira umurima, kandi kugira ngo ashobore gukiza isi yoba yaratitutse, ashobore kuyishira ku gihe, akanovera kashobora kugaruka, ubuzima bushobora kugaruka mw'isi, hama umuntu ashobore kwimbura neza. Ico ni icigwa twagize mu ndwi iheze nabo, kandi vy'ukuri ndabona ko bafise umwete, barabaza ibibazo bikomakomeye, vraiment barabaza ibibazo vyiza, kandi ndizera nibashobora kubipratika bakabishira mu ngiro, bazoshobora kwimbura neza nabo nyene, kandi bizobafasha muri kazoza. Muri urwo rugendo abanyeshuri bashitse ahari imirima y'ikigo Eden Center, aho umukenyezi Ahishakiye Rene amaze gushira mu ngiro uburimyi bataziriye Fumvuza, bwaje kugira ico buhinduye mu miryango. Ubu rero aho tugeze ni ukuvuga n'iyindi mirima tuza gukora, tuca tugerageza kureka gukora bimwe vya kera, nawe kaba akantu gatoyi ukagakora mw'ubu buryo, umwimbu urawuronka. Nk'akarorero, jewe hari ahantu narose hiyo hepfo hari nka kwifumvuza, ni ahantu hatoyi, ariko ndizigiye ko nzokuramo umwimbu. Uriko uraharaba, uhateye uko bisanzwe ushobora kuhakora nk'ibiro nka 10, mugani uharimye ukoresheje zino mesures baduhaye, ukahasasira, ugakurikirana, ukabagara, n'ibiro birenga 100 urashobora kubikuramo. Kumva ko ari igitangaza, ahantu wokuye ibiro 10 ukahakura plus de 100 kilos. Nibikunze Christian, umwe mu banyeshuri bamaze kurangiza ivyigwa muri ico gisata, aratubwira ico yungutse muri izo nyigisho n'ingendo. Urugendo shure twakiriye neza, kubera yuko hari ivyinshi dushoboye kuronka mu bijanye n'ivyo tubonye hano, ino mirima y'akarorero, bitandukanye n'ukuntu twari dusanzwe tubibona. Nibaza ko bizogira ikimazi aho tugiye gupratika ivyo dushoboye kwiga. Nibitanga Edisa, nawe yimirije kurangiza muri ico gisata, yavuze ko aharonkeye ubundi bumenyi atarazi. Kuri runo rugendo shure tuhejeje gukora kugira, twize ibintu byinshi kandi turongeye kuharonkera ubundi bumenyi bugira, kandi na cyane cyane mu bijyanye no kurima kijyambere, kandi turizeye yuko tugiye natwe kubishyira mu ngiro nk'uko babitwigishije. Kuko bagerageje kutwereka umwimbu uhari ingene utandukanye n'uko abandi bantu basanzwe barima. Twabonye ngaha bimbura cyane umwimbu usimishije.